kev. Try to go live. Poj niam no nws siab zoo zoo na, nws nqa ib co mov coj pub rau lawv cov noj noj no na. Ua cas nej tseem muaj Facebook thiab na? Muab qhov mov no rau koj cov me nyuam noj. Yuav tau 3 kis lus mov thiab 1 kis lus nqaij os. Muab rau cov me nyuam noj. Muab rau lawv noj tsam lawv tshaib plab. Neb rov qab mus tsev os, rov qab mus tsev mus ua liaj ua teb noj. Tsis muaj ib kis nyiaj, nej twb muaj ib kis nyiaj tuaj no ne. Thov ces rov qab thov caij mus xwb mog. Qhov koj mas kuv paub tsis tau thiab kuv yuav pab tsis tau koj ces, rau qhov kuv twb pom koj tawm Facebook tau ntau zaus lawm. Rau qhov neb tawm hauv Facebook neb hais tias neb yuav coj neb cov me nyuam tuaj muag. Mas hnub no kuv pom neb meej meej hais tias neb yog leej twg os. Mas kuv tsis paub hais tias neb muag me nyuam tiag tiag mas, los yog neb dag kom tau nyiaj mas, los yog leej twg yog tus dag. Tab sis koj yog tus hais lus lawm, koj yog tus hais lus lawm. Tab sis koj yeej hais tias, kuv yeej hnov koj hais tias koj tuaj muag me nyuam no lawm. Ob tug no na, ob tug no yog ib me niam txiv nws tawm tawm hauv Facebook hais tias yuav tuaj muag me nyuam, tab sis los txog no pom nkawd ob tug txom txom nyem thiab tseem yog tsis hlub ob niag laus los hlub cov me nyuam na. Cov me nyuam tseem muaj future es muab tau, yuav tau ib co mov thiab ib co nqaij coj los pub rau cov niag me nyuam no noj. Lo lus hais tias yuav muag me nyuam, yeej me tub me nyuam puas xib yug tau lawm, yeej yuav ua tsis tau. Hais li cas 900 kaum feem tej zaum nej yuav tsis ntseeg siab tab sis mas kuv hais ncaj ncaj tias kuv yog ib tug neeg txom nyem, ib tug neeg nyob rau hauv sab tuaj siab xwb, tsis yog ib tug neeg nyob hauv nroog, ces kuv tsis paub. Ces lawv muab wb duab yees rau hauv Facebook ces lawv hais tias kom pab thaij mus ntev no, tsoom kwv tij Hmoob nyob rau teb chaws Amelikas lawv pom lawv paub tias wb txom nyem thiaj pab wb, ces wb tsis paub ces lawv ntiav li ces thaij ces lawv cia li xa mus rau hauv Facebook. Tam sim no neb nrov heev nyob Facebook. Neb tsis paub tab sis neb nyob hauv, koj yeej yog, kuv yeej mloog zoo zoo koj yog tus hais tias koj tuaj muag me nyuam. Koj tsis paub tab sis koj yog tus hais na. Neb cov me nyuam tej tus loj loj zoo zoo nkauj zoo nraug cas neb yuav hais lus li ko na? Ib, puas yog koj tsis khwv noj khwv haus na? Tsis muaj mov noj yuav tau ua. Koj yuav tos kom muaj mov noj koj li mam ua ces koj yuav tos li cas na? Koj tos tsis tau lawm. Koj tsis noj cov me nyuam yuav noj lawm. Cov me nyuam no ho yog leej twg cov thiab? Muaj ib tug nyob nrad thiab los yog cov me nyuam niam txiv quav yeeb na? Peb tug yog neb li. Ho peb tug tsis yog. Ces lawv pom nej nyob no ces lawv cia li los nrog nej nyob xwb los? Es cov me nyuam no puas yog me nyuam niam txiv quav yeeb na? Puas yog no me tub? Mej niam mej txiv quav yeeb na puas yog? Lawv nyob qhov twg os? Niam khiav lawm. Koj puas kawm ntawv li mas? Kawm ib xyoo xwb. Rov qab mus pab tej, muaj tej kwv tij txheeb ze ces pais nrog lawv nyob ua qhev noj mov es kawm ntawv na. Li cas los yus siv yus lub zog na. Mus kawm ntawv kom yus txawj nrhiav noj na. Nej lub neej tom ntej tshuav ntev ntev lub nej. Rau qhov kuv twb pom hais tias nej nyob hauv no ntev ntev los a, neb tsis yog niam quav tuaj na. Yus yog yus ruam ruam mas yuav tsum hais lus kom ntiaj teb ntseeg ho. Yus hais lus yus tseem dag ib txhia thiab no cas. Kuv qhia rau koj ua tiag tias Peb ua leej tib neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no ces kuv yeej tsis paub hais dab tsi no ntau. Koj dag kuv los yeej tsis zoo dab tsi, ho kuv dag koj los yeej tsis zoo dab tsi. Nej ncaj tos lub ntuj thiab tas, txawm nej yuav ntseeg Vajtswv thiab ntseeg kiag caj dab qhuas los kuv yog ib tug neeg ncaj ncees, kuv dag nej los lub ntuj tau txim. Mas kuv hais ncaj ncaj li ntawd rau koj paub. Tej zaum lawv dag mus ua nyiaj xwb os. Tab sis mas qhov tseeb tiag mas kuv twb pom, qhov tseeb tiag mas kuv twb pom koj nyob hauv no ntev ntev lawm os. Koj tsis tias koj niam qhuav tuaj. Tab sis kuv twb rov qab mus ne, nyob zoj li ib ob hlis kuv rov qab mus. Es koj tuaj, es koj tuaj dab tsi a? Leej twg puas ntiav koj na? Lawv muaj tus ntiav thiab. Tab sis yog koj tuaj koj kuj tuaj koj xwb, cas koj coj poj niam me nyuam tuaj thiab na? Mas tsis tuaj tuaj los lawv tsis muaj mov noj. Es koj ua tau koj kuj xa nyiaj mus rau lawv. Mas lawv tsis kam nyob, lawv txog twg ces lawv mus. Yog tias kuv nyob twj ywm tom tsev es mus ua liaj ua teb, ua cas ho tsis ua liaj ua teb thiab mas? Av ntau li ntau na. Av ntau tab sis mas nyuaj qhov tsis muaj qhov mov ua teb lawm. Es koj tuaj nyob no es puas muaj mov koj noj a? Ne. Li cas los rov qab mus khwv yus lub vaj lub tsev, yus mus ua teb noj yuav yug pab me tub me nyuam. Koj yuav ua li no es koj yuav nyob li no thov khawv es rau me nyuam noj es koj yuav nyob txog hnub twg mas puas kav koj mas? Tsis kav lawm. Mus tsev los tsis ntev no neb rov qab tuaj thiab na. Xub no ces hais ncaj kiag tias wb mus tsev yam mus ua liaj teb, yog tias wb tseem mus tau liaj teb ces wb mam li thaij wb daim teb xa tuaj rau nej sawv daws paub. Kuv ntseeg tsis tau rau qhov tias neb mus ib ob hnub neb rov qab tuaj, los yog xyov neb puas mus thiab na. Yus muaj lub vaj lub tsev, yus tsis tau mus nyob hauv yus lub vaj lub tsev, es yus tau mus khwv. Koj ne, koj muaj tsawg xyoo no? 38 xyoo. Tsaus hluas heev na. Neb tseem yuav muaj a na khod. Neb tseem muaj a na khod, neb cov me nyuam ne. Tshuav 50, 60 xyoo tom ntej no. Es yog cas yus ho tsis mus khwv noj khwv haus a? Es yus tuaj nyob li no es luag niaj hnub tuaj thaij yus coj mus tso YouTube lawv tau nyiaj ne, es yus tsis tau ne, uas yus tsis paub tu siab los? Lawv yeej tau nyiaj, cov tib neeg Amelikas lawv xa xa nyiaj los pab neb kawg os, tab sis ntshe tsis txog neb os. Es yus twb paub hais tias luag dag noj dag haus thiab luag muab yus ua luam xwb ces rov qab mus khwv pem liaj pem teb, yus yog Hmoob ces. Puas yog koj tub tub nkeeg na, los koj nquag thiab? Kuv yog neeg nyob hauv sab ces kuv hais ncaj tias tub nkeeg thiab nquag los tsis paub hais, tsuas paub tias hnub no li cas li cas kom tau mov noj tag kis koj nws yuav tau mov noj ces ua xwb. Es koj puas paub qaib qua hu li cas, qaib hais li cas? Qaib qua qaib hais tias kom sawv ntxov mus ua liaj ua teb. Qaib qua qaib hais li no hais tias nyiaj kub lawm no na. Es koj yuav tsum sawv ua ntej tus qaib na. Qaib qua qaib tias nyiaj kub lawm no na. Koj sawv ua ntej qaib mas koj thiaj pom nyiaj os. Koj tsis xav sawv tom qab tus os na, tus os quaj quaj li cas? Tus os quaj hais tias nqos kiag nqos kiag nqos kiag no sav. Ces os muab tej nyuag nyiaj txiag ntawd muab nqos tag du lug, ces neb sawv los ces twb plhws tes. Yuav tau nquag na. Neb cov me nyuam tshuav lub neej tshuav ntev ntev. Neb ob tug laus ces 30 tawm xyoo. Es neb tuaj nyob no lawv tsis muab, neb tuaj nyob li no xwb lawv puas muab hauj lwm neb ua na? Kuv ntseeg tias lawv tsis kam muab hauj lwm rau neb ua. Neb nyob lub zos hu cas no? Neb lub zos hu cas no? Yus txom nyem yuav tau khwv. Nyob Phoos Xais cov puag nram u os. Nyob ntawm no los? Lub zos Phoos Xais. Kuv tsis xav pom peb cov Hmoob tuaj thov khawv li no na. Yuav tau nquag, yus muaj me tub me nyuam lawm. pom tias peb cov Hmoob es lam nug li ntawd rau neb xwb. Neb txawm pab tau los kuv tsuas muaj tias ua tsaug yam neb pab tsis tau. Tab sis kuv xav pom hais tias koj lub neej hloov na, yus twb ruam ruam thiab, es yus ho tsis nquag mus ua liaj ua teb thiab. Kuv xav pom koj lub neej hloov pem suab no li 5 xyoo tom ntej no koj cov me nyuam no yuav pes tsawg xyoo lawm na? Koj cov me nyuam no yuav mus kawm ntawv na, lawv yuav txawj ntse na. Koj twb pom hauv YouTube na, es muaj ib tug kwv tij nyob Thaib teb na, nws ruam ruam, nws tseem xav mas khaws kaum poom khaws ub khaws no coj mus muag tau nyiaj coj los yug nws cov me nyuam, nws cov me nyuam txhob txom nyem li nws na. Yog tias tau me ntsis nyiaj ces tau me ntsis nyiaj coj mus yuav mov yuav os, ces yuav tuaj ua liaj ua teb ces kuv mus lawm, kuv tsis nyob no lawm na. Nyob no los kuv yeej paub tias maj sua los ntxub ntxub peb. Yeej ntxub ntxub mas koj yeej paub tias ntxub ntxub, yog cas neb twb tsis nyob twj ywm tom tsev ua liaj ua teb na, neb tuaj qhov no los neb yeej thov tsis tau na. Lawv tsuas pub me me mov rau neb noj xwb na. Thaum lawv tsis pub rau neb noj neb ua cas no? Neb kawg mus khaws khib nyiab noj sav peb os. Neb puas kam mus khaws khib nyiab mas? Ne, mas yuav tsum tau mus khwv na. Kwv ntxawm, koj tseem hluas hluas, yus ruam ruam thiab, yuav tau mus khwv thiab. Es yus twb khwv tsis tau nyiaj, yuav tsum mus khwv hauv daim teb na es kom yus muaj mov nrog luag noj na. Es yus tsis khwv hauv daim teb, yus tuaj nyob qhov no, koj nyob pes tsawg xyoo koj thiaj tau nyiaj na? Lawv pom yus, lawv ntxub yus, lawv rhuav yus na. Es koj xav tsis txog li los me nyuam twb tsaug zog ntshis li koj ne. Mas yuav tau, yus tau hlub yus tus kheej thiab hlub yus cov me nyuam ho. Es yuav tau mus khwv noj khwv haus es tsis txhob tuaj nyob li no, nyob li no luag saib tsis taus yus. Koj tuaj nyob no cuaj hnub kaum hnub es lawv puas muab ib ob xees koj mas lawv tsis muab na. Txhob muab, txhob muab, txhob muab, txhob muab, txhob muab. Muab no rau neb rov qab mus tsev na. Rov qab mus tsev mus ua liaj ua teb os. Hlub neb, hlub neb cov me nyuam lawm. Lwm xyoo kuv rov qab los kuv tseem pom neb nyob qhov no ne. Es koj yuav hais li cas kuv? Kuv muab koj thaij tseg cia no lawm. Neb muaj tshuav kwv tshuav tij tshuav neej tshuav tsav. Nyiaj ces rov qab mus tsev os, mus khwv rau koj cov me nyuam noj na mog. Hlub hlub cov me nyuam heev os. Es nej yuav nyob li no es nej mus da dej qhov twg na? Nej yeej tsis muaj qhov twg da dej sav los yog nej vaj tsev nyob qhov no es nej dag hais tias tuaj puag nram Mees Kham tuaj thiab na. Mas kuv xav kom koj hloov koj tus kheej na. Kuv xav kom koj ua ib tug neeg zoo, ib tug neeg tsheej haj, ib tug neeg tseem ceeb, yus muaj poj niam me nyuam lawm, yus txhob tuaj li no. Yus tuaj li no es yus tej kwv tej tij na zoo cas no? Es yus tej neej tej tsav ua cas no? Es yus puas txaj muag rau lawv? Ob tug no ho yog leej twg thiab? Lawv muaj lawv thiab os. Txawm li cas los muaj nej ob tug laus nyob no ces nej mam saib os. Ua li ntawd na es kuv mus lawm, tab sis lwm xyoo kuv tsis xav pom koj tuaj nyob qhov no ntxiv os. Lwm xyoo kuv tuaj saib koj hais cas na. Lwm xyoo kuv los kuv tsis xav pom koj nyob thaj tsam no, yuav tsum khwv noj khwv haus lauj. Ua li.